Znajdujemy się w kolejnym majańskim mieście. Tym razem o nazwie Uxmal. A za moimi plecami znajduje się jeden z budynków Uxmal, a mianowicie świątynia wróżbity. Podług legendy wróżbita ten wykluł się z jajka jako karzeł. W ciągu jednego dnia osiągnął dorosłość, a w ciągu drugiego dnia następnego wybudował w całości tę oto świątynię. Czy to prawda? Zadecydujcie sami. Najważniejszym bóstwem majańskim w Uxmalu był Bóg deszczu, który nosił wdzięczne imię Chak, jak Chuck Norris. I właśnie dlatego cały ten kompleks świątynno-polityczny zawiera od groma różnych nawiązań do Chucka. Chuck jest przedstawiany jako mężczyzna z garbatym nosem, trzymającym w swoim ręku sierp, a także w otoczeniu węży, gdyż obydwa te atrybuty w czasach majańskich były kojarzone z rytuałami deszczu. Znowu reptilianie nas podsłuchują z bliska, jak mówimy o Lordzie Chucku Norrisie. Na tle innych stanowisk archeologicznych, które widzieliśmy tutaj w Meksyku, to Uxmal jest najbardziej bogato zdobiony. I na fasadach wielu tutaj budynków widać takie elementy jak zwierzęta, na przykład węże, geometryczne kształty czy maski ludzi. Wszystkie wykonane z piaskowca. Jest to bardzo żmudna robota i na przykład na wykonanie tej świątyni gubernatora pracowało 1200 osób przez 33 lata. Zdaniem historyków i archeologów wielkość Uxmal jako centrum religijno-kulturowego była silnie powiązana z żyznością tutejszych gleb, a także z dostępem do deszczu. I to właśnie dlatego Bóg deszczu był chrzczony. Niemniej jednak to właśnie deszcz stanowił, zdaniem wielu z nich, również o upadku tego miejsca. Pomimo żyznych gleb, pól, czyli tu, gdzie się znajdujemy, było bardzo silnie uzależnione od retencji wody, gdyż nie występują tutaj naturalne źródła pitne. I dlatego na terenie całego Uxmalu istnieje wiele dowodów archeologicznych na to, że ich mieszkańcy stosowali zaawansowaną retencję wód, wkopując w ziemię cysterny zbierające deszczówkę w porze deszczowej. Co więcej, prawdopodobnie to właśnie susza zadecydowała o tym, że mieszkańcy odwrócili się od Uxmal. Bo jak już się spotkaliśmy w Meksyku, po co komu Bóg, który nie spełnia ludzkich próśb? Jedną z bardziej urzekających historii, które słyszałam na temat Uxmal, jest to, w jaki sposób Majowie porzucili to miejsce. Zdaniem archeologów przeprowadzili tutaj swoisty rytuał pozbawienia duszy budynków poprzez ucięcie głów Boga deszczu, czyli najważniejszej postaci tutaj obecnej. I trudno mi nie zauważyć, że bardzo przypomina mi to sposób, w jaki mieszkańcy Chamuli potraktowali świętych katolickich, którzy nie byli w stanie obronić ich przed zniszczeniem kościoła. Paulinka mówi ciekawe informacje, historie o tym miejscu archeologicznym, a mnie chyba uprażyło mózg. Strasznie gorąco. Pytanie, czy to pierwszy raz? Na pewno nie pierwszy raz. We właściwy sobie sposób świątynia Boga deszczu żegna nas deszczem. A tu Paulinka pod
Psi wiatraczkiem. Wiatraczki. W hamaku. Cykl. Co robimy? Cyklam powiedzieć. Jaka pogoda na kajta, panie kapitanie? Słabo jest. Już trzeci raz jesteśmy w kite bazie. Trzeci dzień. I ciągle leje. Nie wieje i leje. Musimy zaraz tamy zrobić. Burza jest, więc w naszym małym obozie pracy przyjechałem dla Was nowy filmik. Mateusz jest tak spragniony kajta, że nie ma, że leje deszcz i wiatr jest porywisty i nie wiadomo, czy można w tym pływać do końca. On będzie się teraz szykował. Tu jest. Trzeba być przygotowany, a nóż będzie 15 minut. Rozkłada. Wydaje mi się, że rozkłada trochę nie pod wiatr, więc to tak trochę słabo, ale no od morza jest. Proste plecki prosimy, wypiąć pupkę i lecimy. Przytrzymać łapką. Mogę patrzeć do kamery w deszczu. To słabe są warunki. O Jezu. Strasznie leje. Wiatr. Deszcz. Piękne słońce świeci. Jak widzicie, trochę po drzewach wiać się wzbiera. Brak prognozy na deszcz, więc idziemy kajtować. Zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie kciuki. A nie, co tu się dzieje? Ja pa... Jezus Maria. O, nawet ma z tyłu tęcza. Niżej na nogach! Twarde plecy! Ostatnie słowa do kamery przed wejściem do wody. Najpierw nic nie wieje, a teraz wieje tak mocno. Co tu się dzieje w ogóle?
Słuchajcie, biegnę do hotelu obok. Pokażę wam, co znaleźli. ¿Qué onda, güey? Oye, andas en el tuyo. Sypków tylko kurwa brakuje. Kolejny dzień, kolejne ruiny cywilizacji Majów. Tym razem najbardziej rozpoznawalne na świecie. Chichen Itza. Prawdziwy majański Disneyland. Tutaj wszystko jest majańskie, zaczynając od alkoholu po pamiątek z Made in China. Na szczęście nie Made in China. Za moimi plecami jest również najbardziej rozpoznawalny obiekt, a mianowicie piramida Kukulkana, czyli ichniejszego bóstwa. Piramida ta zawiera z 4 stron świata schody. Każdy z 4 stron świata jest, tych schodów 91, co wraz z ostateczną platformą tworzy 365 schodów reprezentujących dni w roku i świadczy o głębokiej znajomości nie tylko matematyki, ale również i astronomii przez tą cywilizację. Co ciekawsze, Chichen Itza jako całość i większość tutejszych budynków posiada silne wpływy azteckie. Z dużym prawdopodobieństwem to właśnie jakaś frakcja Tolteków, czyli Azteków w X wieku podbiła to miasto. Stąd właśnie jest czczony tutaj Bóg Kukulkan, znany w panteonie bóstw azteckich jako Quetzalcoatl. Przed przyjazdem do Meksyku długo się zastanawiałem, jak to jest możliwe, że konkwistadorzy podbili bardzo waleczne ludy Azteków czy Majów. Ludy, których cała gospodarka, ekonomia była zorganizowana dookoła podbojów. I oprócz takich oczywistych powodów, o których wiedziałem, typu, że używali prochu, czy podstępu i oszustw na lokalnych mieszkańcach, jest inny, który jest bardzo ciekawy. Wszystkie miejsca archeologiczne, czy te państwa, które spotkaliśmy tutaj, jak Palenque, Chichen Itza, Calakmul, czy Uxmal, były opuszczone do XII wieku. To znaczy, że gdy konkwistadorze przyjechali tutaj w XVII wieku, de facto walczyli z małymi społecznościami, które były rozproszone po całym półwyspie. Możemy tylko hipotezować, jakby ta wojna się skończyła, gdyby zamiast małych wiosek walczyli z tak dobrze zorganizowanym państwem. Nie wiem, czy wiecie, ale moje wymarzone auto wyprawowe, Polonki też zresztą, to jest Defender. A dzisiaj znaleźliśmy się w Muzeum Defendera, gdzie jest ich mnóstwo starych klasyków. Wszystkie są takie piękne. To dom słynie z tego, że jest dość drogie i ekskluzywne, ale my znaleźliśmy całkiem fajny, uroczy hostel. Zobaczcie, tam jest strefa wspólna, mamy kuchnię, robimy sobie tam śniadanka, a teraz pracujemy. A teraz zobaczcie, gdzie mieszkamy. To są chyba okręgi po kanałach,
Więc można powiedzieć, że mieszkamy w kanale. Welcome to my crib. W naszej podróży po Meksyku jesteśmy już w ostatnim miejscu, czyli w Tulum. Tulum jest znane z imprez, ale też ze swoich naturalnych, podwodnych jaskiń, czyli cenotów. I tu chcemy Was zaprosić na wycieczkę po cenotach. Będziemy nurkować w 6 różnych cenotach. Dzisiaj był The Pit, przepiękna, głęboka, mam nadzieję, że Wam się spodoba. A teraz cenota Dos Ojos, gdzie będzie dużo światła. A właściwie to nie, bo Paulina wybrała drogę o nazwie Bat Cave, więc będziemy w ciemności oglądać nietoperze. Jakie plany na dzisiaj? Ostatni dzień nurkowania w Meksyku. Przed nami cenot o nazwie Angelita. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to zejdę na 40 metrów. Jakie są atrakcje przewidziane? Hydrogen sulfur, czyli podwodny gaz. Gaz? Mgła, chmura. Wygląda jak mgła. Tak, Chmura mi się chmura. chmura.
Więc jak po nurku w Angelicie? Pełna wrażeń. Cenota Angelika jest dosyć tajemniczym cenotem. Nie jest połączony z resztą sieci wodnych, co sprawia, że widoczność nie jest najlepsza, ale to dodaje troszeczkę tej tajemniczości i magii. Na wysokości 30 metrów z kolei widać bardzo wyraźnie ten sulfur, może zapomniałam, Chmurę. tą chmurę czy mgłę, którą trochę sporo się bawiliśmy, wpływając z nią i z powrotem wskakując do góry. Nawet zdecydowaliśmy się przepłynąć na drugą stronę, co wymaga odrobiny zaufania, że cokolwiek jest na drugiej stronie i faktycznie przypływasz te kilka metrów, gdzie nic nie widzisz, tylko po to, żeby odkryć, że po drugiej stronie chmury znajduje się